zonke izinto ongamenza zona. Haleluya. Wasusa ukumbiyelo Thixo. Haleluya. Glory to Jesus. Ngoba ufake into ngoku. Haleluya. Uyophi akasadingi kubiyelwa ngoba ugqibelele ufake into emenze wagqibelela uyophi. Wafika uSathane wazikhaba kwathiwa impilo yakho imkile. Nabelusi bamka yonke into yakho yatshabalala ngosuku oluyi-1. Washiyeka mna ndodwa uba ndizobikela uba ulahlekelwe zizinto. Haleluya. Wama uyophi endaweni yakhe ngoba kunento efakiwe. Uba bingekho into efakiwe bazalwane bekuzaba njani? Bekuzaba nzima kubani? Uyophi bekuzafuneka into etheni ebiyeleyo. Ixesha lokubiyelwa nexesha lokufakwa. Haleluya. Ixesha lokubiyelwa sisibuku, ixesha lokufakwa. Walamba uSathane wayebabiyele abafundi Yesu for 3 years. Ebabiyele abafundi into besiza kubafundi amsithelise ibethe kuye ngoba ingxaki abakomeleli ayabiyosisi noba bangakwazi ukubethwa zizinto. Xa isiya kuPetrosi ame uYesu. Lafika ixesha vala bazalwane, lafika ixesha lokuba uYesu asuswe. Wathi uYesu xa esuswa seningahambi ke nihambe nam senisimele endaweni nohlala emfihlakalweni. Nifike emfihlakalweni nithandaze, nifike emfihlakalweni nihlale nizinze khona until kude kubekho into ezawuziswa ifakwe kuni. Yabana ndifakiwe kuni seniphume nibe ngamanqina. Haleluya. Ngoba lelingafakwanga kuni andinawukwazi umelana nalo ihlabathi. Uthi namhlanje uThixo unento ayifakile kuni nilokhanyiselo. Waqala uPetrosi bazalwane babethwa yedwa engekho ubani? uYesu. Haleluya. Walamba uSathane wabethwa eketheni uYesu engekho. Waxulutywa uStefano mamamu uYesu enjani? Ngoba isusiwe into yokubiyelwa kwabo, but kukho ntoni? Into efakiweyo. Wathi ngenxa yento efakiweyo wathi Thixo ungababeki ityala ngokundixulutya kwabo ngamatye. Haleluya. Asimele ezinyaweni bazalwane. uThixo unento ayifakile namhlanje bazalwane. Uzawuthi xa ucinga namhlanje ungayicinga ngendlela ukade ucinga ngayo. Uzawuba neengcinga oqonda uba ngabana ziyakwethusa ziziphakamele iingcinga zakho. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Walamba Sathane namhlanje babula igwalo zabapoeti. Hallelujah. Glory to Jesus. Walamba Sathane wadla Jesu. Umnandi balapha. It's nice to be here. Ngoba usibazalwane sinenkonzo embuzo senziwenkonzo apha ngabani ixesha kuzabe kunqulwa qha, kuzabe kungashumayeli ukushumayela uzawuma ngomso. U-MC yethu zabakhulunya kuzabe kunqulwa ingoma umhlabeni uqweshi njalo kude kuyothiwa kuyokuvalwa inye into ezabakhona zizaziswa emva kwalo nkonzo. Amen. Because izaziso zizo ngoku ezisalathisileyo uba usuka kwethu okwasithini.
Haleluya. Walamba Sathane. Umandla Jesu. Umnandi balapha. It's nice to be here. Ngifuna bazalwane siyazi bangomso. Sizaba nolokonzi namandla injalo. Haleluya. Glory to Jesus. Walamba Sathane. Uthixo ngufuna kungamda ungamthandabuzi. Uhambe indlela yakho. Ungamameli izwi labantu, ungamameli intetho, ungatsho into yaziyo ngawe. Uhamba noThixo. Uzawuhamba uhambo olutsha. Because namhlanje unekhanyiselo lehlabathi. Ubufuna umetheni uxelela abantu ngoYesu